lavi. Ena bann solision a kour term ki kapav pran, kom par exanp, kan ou enn pieton, ou bizin abiy an fonksion de la liminosite. Napa met linz nwar aswar. Aster ou pou dir mwa koumsa, mo'nn met enn linz nwar. Wi, mo'nn met enn linz nwar pou bann ki'nn trouv lor internet. Me selman mo pa'nn bliye, mo'nn amenn mo bann retro-reflesisan ki mo pou met dan mo lame, koumsa, lerla, loto la pou trouv mwa a 140 met. Mo bizin pran prekosion parski se mo lavi. Avan ki mo sorti ek mo fami, mo bizin veye ki mo bann pasaze bien atase par deryer e ki mo osi mo bien atase. Toulezan, 8000 sofer pri an kontravansion parski zot pa met zot sintir. Ki infrastriktir ena pou fer anndan ladan? Li ou responsabilite. Si ou pe ekout mwa, si ou pe trouv mwa lor internet, ou pou trouve li ou responsabilite osi pou asir ou ki ou zanfan mars di bon kote de larout. Li ou responsabilite pou asir ou ki li get adrwat, li get agos, pwi ankor adrwat avan li traverse. Tou dimoun bizin dir bonn rout avan zot kit lakaz. E sa, li bizin aplike dan lantrepriz, dan lekol osi, plis ou azout enn rekomandasion anndan ladan. Mo repet ankor enn fwa, li ou lavi, protez li. Sur ce, nou finn ariv a lafin de nou lemision Hard Talk. E